All'unanimità, ancora in disponibilità anche del giorno in Goro, viene tribunato.